Vandaag willen wi en lüttjen Wiehnachtsmann sülvst maken. Du bruukst dorto en witten un en roden Blatt. De mutten quadratisch ween. Butendem noch en swarten Stift. As eerstes leggen ji de beid Bladen genau opnanner. Nu falten ji van de een Eck in de anner Eck. Falten dat weer utnanner un van de anner Eck na de anner Eck hen. Weer utnanner falten, umdreihen un nu de Siet na de Mitte hen. Dreihen un de anner Siet na de Mitte hen. Genau oppassen, dat de Bladen ok immer noch liek opnanner liggen. So sücht dat Ganze nu ut. Eenmal umdreihen un de Mitte noch eenmal knicken un verstärken. Noch eenmal umdreihen un nu kummt de Spitze hier genau bit na de Streek, de ik nett even noch mal düütlicher maakt hebb. Un noch en Stückje, wat hoochklappt. So sücht dat Ganze nu ut. Eenmal noch disse lange Spitze na de anner Siet hen knicken. Nu sücht man al den Nikolaus. De Ecken na achtern wegklappen. Un to'n Sluss noch Ogen un Mund un Nöös malen.